mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandire programu yathu yakudziwa baibulo langa programu inonso nyingine malano zinjira ukondwe tikumene programu imene imapatsira ndani umbuso biblical studies kulilongwe ku mitundu amene akutitizana kutidziwitsanso kuti moyo watsekuliwa kwa iwo amene angafuna kudzera baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere imafuna munthu wamuna wa nyumba ya Khristu kusabikira yake komanso yapopo mwina ndinu komanso ndi ena adziwitse ngoni za uthenga umenewu. Siku imene yenero dzayamba chaka chamawa chaka cha 2025 mu January. Tikumbukire programu imeneyi timapereka nambala mapeto imene munakuzofunsa zokhudza programu imeneyi komanso zokhudza siku imeneyi mukuzofunsa pa nambala imene iperekedwe pa mapeto pa programu yathu. Pa programu yathu ino tikuphunzira kuchokera kunenera Daniel ndipo lero tikuphunzira lachitatu. Lero naphunzira loyamba Daniel anatengedwa ndi ukapolo phunziro lachiwiri Daniel anapatsidwa ntchito yawo yoyamba yofuna kutanthauzira maloto a mfumu komanso kufotokoza kuti mfumu inalota chani. Ndipo taona pamene timamaliza phunziro lathu kunena kuti mu Daniel chapter 2 verse 1 pa verse 23 kupeza kuti Daniel anapempha Mulungu masada zake ati Mulungu wauza ndipo athokoza pa zimene Mulungu wachitira. Tsopano mu phunziro lathu lachitatu ndilo tikaona tsopano kukumana pakati pa Daniel ndi mfumu kuti Daniel akati kufotokoza mfumu inalota chani komanso kufotokoza kuti kodi maloto aja tanthauzo lake linali loti chani. Tikumbukire kunena kuti Mulungu ndi zambiri amayankhulana ndi anthu makamaka popeza ntchito njira zosiyanasiyana timaona kutopeza mwina mawu ndi mawu komanso amene nthawi zina amatopeza ntchito maloto monga Genesis ana Yosefe komanso nthawi zina amatoyankhula ndi munthu maso ndi maso monga buku la Mneneri chapter 12 verse 6 mpaka verse 8. Ndiye timapeza kuti nthawi ina afika kuti Mulungu ayankhula ndi anthu amenewa mwa mfumu imeneyi mwa maloto. Monga pamene naoneranso muphunziro lathu kuyamba kuti Mulungu amayankhula ndi anthu ake kumene afika nthawi ina anayankhula ndi anthu amene asali anthu ake. Tikakamba za anthu amene asali anthu ake, anthu amene asali mtundu wa Israeli komanso amene samayenera chifuniro chake. Anayankhula nawo mwa maloto. Farao anayankhula naye buku la Genesis chapter 41 komanso Abimeleki buku la Genesis chapter 20 anayankhula nawo anthu onsewa kudzera mwa maloto. Ndiye tipeza kuti anzeru aja analephera mfumu itamulota aphedwe zinalengera mphamvu ya Mulungu kudzera mwa Daniel kayankhulo ka Daniel kanadala maso pa mfumu ndipo mfumu inalola wapatsa nthawi. Kenako anapatsa nthawi monga amene afotokozera phunziro lathu. Daniel akapempha Mulungu anatha kuwathandiza. Ndipo timaona pa buku la Daniel chapter 2 verse 19 pamene Mulungu anamuwuza Daniel zoyenera kuti adziwe zokhudza maloto amene ali. Ndipo Daniel chapter 2 verse 24 pamene ndinoyambira lero Mulungu wamuwuza Daniel tsopano akakumana ndi mfumu kodi zinayenda bwanji. Pa verse 24 chapter 2 buku la Daniel akunena kuti ponero Daniel analowa kwa Arioki. Tikumbukira Arioki anali munthu amene amayankhulana ndi mfumu ikalamulira kapaya nzeru amauza Arioki. Ndi Arioki uja amene anakakhala Daniel. Daniel anayankhula ndi Arioki anatengera Daniel kupita pamaso pa mfumu kupempha nthawi. Zinatero tsopano ndere inafika nthawi yoti mfumu imadikira kuona Arioki kuti Arioki anena kuti chani. Ndiye tsopano Mulungu anamuwuza Daniel maloto. Daniel chimene anachita ndipiranso kwa Arioki uja. Zimene tikuzana verse 24. Akunena kuti pamene ponero Daniel analowa kwa Arioki amene mfumu inamuyika aononge eni nzeru aku Babuloni. Anamuka natero naye usaononge eni anzeru aku Babuloni undilowetse kwa mfumu ndipo ndidzawululira mfumu kumasuliro. Ndakuti Daniel anatero wale anamuza kuti pachapaliziro musapea nzeru. Bwanji mundilole ine munditenge ndipite kwa mfumu tsopano ndikayiuze mfumu zokhudza maloto ake. Sikudziwa Arioki anamva uthenga umenewu anasangalala, analakwiya, zinali botani, koma uthenga wafika ndithu. Munditenge ine ndipite pamaso pa mfumu
ndipo ndikayiuze mfumu maloto ake. Verse 25 akunena kuti pamenepo Ariyoki analowa naye Danieli kwa mfumu mofulumira, natero nayo, ndapeza munthu ana ndende a Yuda, ndiye adzadziwitsa mfumu kumasulira kuja. Akuti Danieli anangopita kwa Ariyoki kumuwuza zimene afuna kwa mfumu. Akuti Ariyoki sanayenda, anatengana ndi Danieli kupita kwa mfumu. Nkuthenga kuti Ariyoki naye amakumbukira kuti mfumu inakwiya, komanso mfumu pajena sautsika. Ndene izo zimamutotsa, amwana anga akusautsika yotere, tsiku lina sadzandiphaso ine milandu zoti ndikapyawa, ndenge ndipabwera munthu oti akozizo sezi. Sanazengereze, anatenga Danieli kupita naye kwa mfumu. Ndipo atafika naye kupita kuti anampaka kuchosoli, kodi munthu uli wopera mayi, ndi anthu aja ndende a ku Yuda aja nena ngatenga aja. Ndi akoma iye akunena kuti alizoti akuwuzeni zokhudza maloto ano. Pa verse 26 inapitirira motere nkhani. Mfumu inayankha kwa Danieli, amene dzina lake ndiye Belisazara, ukhoza kodi kundidziwitsa loto ndidalilota ndi kumasulira kwake? Mfumu inabwerezanso paja pamene inawuza Anzeru aja kuti ndifuna zinthu ziwiri izi. Ukhoza kundiwuza loto limene ndalota, komanso kodi kuzondiwuza kumasulira kwake kapena tanthauzo lake? Afuna mayankho a zinthu zimenezi mfumu. Chifukwa uyu akangonena kuti sindingakuwuzeni loto, koma ndikozokuwuzani tanthauzo lanu mukandiwuza paja mfumu yakanakalezi. Ndeti pakamfunsa kuti mayankho awa, mafunso awa awiri uli ndi mayankho? Anamufunsa funso limenelo. Verse 27, nayankha Danieli pamaso pa mfumu nati, chinsinsi inachitira liuma mfumu. Chinsinsi inachitira liuma mfumu, angakhale anzeru, openduka, alembi, kapena alawuli, sakhoza kuchilulula mfumu. Ndi Danieli moyankha nati, mwina kuthenga mwana ngati ndikawulula ndine, ndikuwuzeni ichi. Kodi chinsinsi chimenechi kaya maula, kaya utani, izi sangazithe ndithu. Mwina mukandiona ine mukozonona ndi wanzeru ine, koma ndifuna ndikuwuzeni kuti izi sizofunika munthu ayi. Monga pamene anthu anu aja amanena kuti munthu sanganene, tikuzofananiza kuti paja anthu aja anzeru aja ananena izi munthu sangazithe koma milungu anayankhula yokha. Ndi Danieli akuti izipo kaya maula, kaya ndani kusewa sangaziwulule. Ndi zimene Danieli akunena. Pa verse 28 akunena, koma kuli Mulungu kumwamba wakuvumbulutsa zinsinsi. Ndi Danieli ananena kuti munthu sangazithe, koma ngati pali munthu amene angazithe ndi Mulungu, osati milungu. Monga ngati anthu aja amanena kuti milungu mwina, koma Danieli kuti pali Mulungu, ndipo Mulungu amene unena pa ngwakumwamba. Osati amafuna siyenzatu pajeni muli milungu imene mmayiona ndi maso anu, koma Mulungu amene angathe izi, angathe kuwulula chinsinsi chimene inu muchitenachi, si Mulungu wamba, koma ndi Mulungu wakumwamba. Musiganizire icho chifumu. Ndi musaone ngati ndine, musaone ngati ndi milungu imene muyidziwayi, koma Mulungu ali kumodzi amene wakumwamba. Tibwerezenso verse 28, koma kuli Mulungu wakumwamba wakuvumbulutsa zinsinsi, iye ndiye wadziwitsa mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitika masiku otsiriza. Loto lanu ndi masomphenya a mtima wanu pakama panu ndi awa. Danieli asanangofotokoza chilichonse ananena kuti ndikufuna ndikupatseni kodi kambiri pang'ono mfumu, ndipo mbiri ndi iyi ndakupatsani. Munthu sangazithe koma Mulungu wakumwamba, ndipo Mulungu wakumwambayo waulula izi zimene zidzachitika masiku otsiriza. Ndofuna muzidziwe izi, si munthu ayi, koma ndi Mulungu. Verse 29 akuloti pakumuragona, verse 28, ani muragona pakama panu murapayena mabedi panu muralota izi. Ndofuna ndikuwuzeni zimene munalota. Sipaja mwandifunsa funso lile kuti kodi mukuwuza zimene munalota tanthauzo lake. Ndesana kupatseni tanthauzo, ndofuna ndikuwuzeni guys zimene munalota izi. Verse 29, inu mfumu
maganizo anu analowa mtima mwanu muli pakama panu. Akuti inu munagona mfumu, muli pa bedi panu kapena pakama panu, munaganiza izi. Akunena za ichi chidzachitika mtsogolo, ndipo iye amene avumbulutsa chinsinsi wakudziwitsani chodzachitika choncho. Koma ine chinsinsi ichi sichinachivumbulutsidwe kwa ine chifukwa cha nzeru ndili nayo yakuposa wina aliyense wamoyo, koma kuti kumasulika kudziwike kwa mfumu ndi kuti mudziwe maganizo a mtima wanu. Danieli anapitiriza kuti izi tisulitaulutsidwa ine popeza ndine munthu wapamtima wapatali, kapena ndine wanzeru, kapena ndine wophunzira kwambiri. Musadzilenge choncho, chifukwa ophunzira anu paja ndi aja atalephera kale, ndi aja alephera kale. Ndipo musaone ngati zikuvumbulutsa ife kuti ndine wophunzira, kapena kuti ndikuvumbulutsa popeza ine munandiphunzitsa ayi. Musadzione choncho, koma muzindikire kuti pali Mulungu apa. Ndipo Mulungu amene akudziwitsani inu za mtsogolo, izi si za munthu ayi, koma ndi za Mulungu. Pa vesi 30, inu mfumu munapenya ndi kuona fano lalikulu. Fanolo linali lalikulu ndi kunyezimira kwake kunaposa. Linali kuyima popenyeka ndi inu, ndi maonekedwe ake anali woopsa. Ndi Danieli wapomuza mfumu kuti izi zimene munaona fano lalikulu, limene maonekedwe ake anali woopsa ndithu. Pa vesi 31 akulifotokozera choncho. Vesi 32, fano ili tsono mutu wake unali wagolide wabwino, chifukwa chake ndi manja ake zasiliva, mimba yake ndi chiuno chake zamkuwa, miyendo yake yachitsulo, mapazi ake mwina chitsulo ndi mwina dongo. Danieli anapomuza kuti mfumu kuti munalota izi. Zimene munalota ndi izi, munalota chifano, ndipo fano akuti mutu wake unali wagolide, chifuwa ndi manja siliva, mimba ndi chiuno mkuwa, komanso mapazi azitsulo ndi dongo. Akuti zimene munalota ndi izi: mutu wagolide, chifuwa ndi manja siliva, mimba ndi chiuno mkuwa, mapazi achitsulo ndi dongo. Ndakumuza kunena kuti awalonda amene anali maloto wanu sanadikire kuti mfumu ifotokoze kuti analota chani. Koma Danieli anapitiriza, Mulungu wakumwamba uja wandiuza izi. Pa vesi 34 kunena kuti munali chipenyerere kufikira mwala unasemedwa wopanda manja, umene unagunda fano pa mapazi ake okhala chitsulo ndi dongo ndi uphanya. Ndakuti muli chipenyerere kukuona fano lija, akuti mwala unachoka wosemedwa koma osasemedwa ndi manja, ndipo ndabwera kumenya mapazi aja, ndipo fano lija linakumuka. Pa vesi 35 akupitiriza kuti pamenepo chitsulo, dongo, mkuwa, siliva ndi golide zinapereseka pamodzi. Pamenepo chitsulo, dongo, mkuwa, siliva ndi golide zinapereka pamodzi, nizasanduka ngati mungu wapa madwale amalimwe, ndi mphepo anaziwuluza, osapezekaponso malo awo, ndi mwala unagunda fanolo unasanduka phiri lalikulu nudzaza dziko lonse lapansi. Ndakaniza kuti mwala uja unamenya, zonse zija zinapereseka ndipo zinawuluzidwa, ndipo mwala uja unasanduka phiri lodzaza dziko lonse lapansi. Ndikupera awanali maloto kuti munthu sanakathe kunena nakapanda kumuuza. Ndipo Danieli watsimikiza kuti izi si za ine, izi ndi za Mulungu ndithu. Ndakuza kuti mfumu, izitu ndi zimene ndinalota, izitu ndi zimene ndikunalota. Ndipo akuwuza kuti izi ndiye maloto ako. Sindidziwa maganizo mwa mfumu kuti mukayenda chani. Chifukwa mungati muzione izi zafotokozedwa pazi, ndi zinthu zoti munthu amba sangathe kungoziganiza chadayi. Zinali ndithu zofunika mphamvu ya Mulungu kuti ikaonwe zimenezi. Sizinali zongobwera, koma mphamvu ya Mulungu ndithu. Ndakuwuza kuti
fano lija lidamenyedwa zinaluzika zonse mwala uja ndimene unasandukano phiri lodzaza pa dziko lapansi. Ndere gawo loyamba imene mfumu inafunsa kunena kuti ulikozondiuza maloto yankho loti chani eya Daniel akuzokuuzani ndiwe Daniel wakuuzani. Gawo lachiwiri tsopano limene latsala lakuti ulikandiuza maloto tanthauzo lake ndi chani. Tione tanthauzo la maloto kuyambira vesi 36. Ili ndi loto kumasulira kwake tsono tikufotokozereni mfumu. Dala ili ndi loto lija mlalota lija sili loto ndila chatsala njani tanthauzo. Tanthauzo lilani ndikuuzeni kuliko tanthauzo lake ndi chani. Vesi 37. Inu mfumu ndinu mfumu ya mafumu, pakuti Mulungu wakumwamba anakupatsani ufumu ndi mphamvu yayikulu ndi ulemu. Ndetana anapoza kuti inu ndinu mfumu ya mafumu ndipo mphamvu zimene muli nazozi anakupatsani Mulungu wakumwamba. Amene ndikuuzani ndiwaniuzani malotoyi si milungu iyi yapasi pano mumayiona ayayi, koma ndi Mulungu wakumwamba ndi amene anakupatsani inu zimenezi. Pa vesi 38, ndipo paliponse pokala ana anthu iye anapereka nyama zakuthengo ndi mbalame zamlengalenga m'dzanja lanu, nakuchititsani ufumu pa izi zonse, inu ndinu mutuwo wagolide. Ndanamuwuza kuti paja mukati muone fano lija linali ndi mutu wagolide, ndi mutu wagolide uja ndinu chifukwa Mulungu anakupatsani china chilichonse pa dziko lapansi pano. Ana anthu mbalame kachani zonse zili pansi pa ulamuliro wanu. Ndi mutu wagolide munaona pafano paja ndinuyo kapena ndi ufumu wanuwu. Tikumbukire kuti golide ndi chinthu chamtengo wapatali. Ndakuti monga inunso kumphamvu zimene muli nazozo pokhalanso mutu komanso wagolide pafano lija ndinu. Ndiyona kuyamba wauza kuti inu ndi ameneyo, ndiyona ufumu woyamba uja ndinu. Chachiwiri chimene akuchita ndi chani akupitiriza kufotokoza pamene pa vesi ya 39. Pa vesi 9 akuona kuti ndi pambuyo pa inu padzauka ufumu wina wochepa ndi wanu, ndi ufumu wina wachitatu wamkuwa wakuchita ufumu pa dziko lonse lapansi. Ndakuti pakachoka inu paja tikumbukire kuti pachiwiri pake panali chifuwa ndi manja asiliva. Ndakuti pakachoka inu padzabweranso ufumu wina umene pamaloto lanu ufananizidwa ngati chifuwa ndi manja asiliva. Paja ndipamba golide ndithu kenaka pamabwera siliva. Ndakunena kuti pakachokanso inu padzabwera ufumu wachiwiri, ndipo pakachoka ufumu wachiwiri padzabwera ufumu wachitatu umene akufotokozawo. Ndipo ufumu wachitatu ufananizidwa ndi chani? Mimba ndi chiuno cha mkuwa. Ndakuti zimene munalota chimunthu chija zikuyimira maufumu. Golide ndi ufumu woyamba, siliva ndi ufumu wachiwiri, mkuwa ndi ufumu wachitatu. Ndipo tikamapitirira tikapeza kuti pa vesi 4 kupitiriza kunena kuti ndi ufumu wachinayi udzakhala wolimba ngati chitsulo, popeza chitsulo chiphwanya ndi kufoketsa zonse, ndipo monga chitsulo chiswa zonse, uwu udzaphwanya ndi kuswa. Ufumu woyamba wa Babuloni. Patachoka ufumu wa Babuloni kaona buku la Danieli kamapitiriza kuseremezo panabwera ufumu wina wa Medi ndi Persia, wa Medi ndi wa Persia. Wachitatu ufumu wa Giriki, kenaka wachikolo ufumu wa Chiroma. Ndakunena kuti awa anthu zimene munalota zija chimunthu munachilota chija chikuyimira ufumu: golide, siliva, mkuwa, chitsulo komanso dola. Akuti ufumu wachifolo udzakhala wamphamvu monga mmene wakhala chitsulo. Koma vuto lakuti chitsulo ndi dongo sungaziphatikizire, pokazipaniza zikauma zimasiyana. Ndio udzakhala ufumu wa Chiroma umene paja mphamvu zake kukula udzapezolowa panga watenga dziko lonse lapansi, anthu ambiri akutsatira, anthu ambiri akulapa kumvera pansi pa ulamuliro umenewo. Koma monga chitsulo ndi dongo sizingaphatikizane, zikaphatikizana zikauma zimasiyana, ufumu umene udzasiyana. Mavuto a ufumu wachifolowu udzakhala uchokera nkani chifukwa chakuti kukula kwa mphamvu, kukula kwa anthu olamulira udzakanika kulamulira, ukadzaukirana, ukadzamatukana, kana kufumu mphamvu. Ndakuti zimene munalota zija ndi izi ndithu, muzindikire zimenezi.
Komabe musayiwale chinthu ichi paja kunabwera mwala uja utamenya chinthu chija yoyoka kukhala fumbi mphepo kuuluza mwala uja unasanduka phiri kudzaza dziko lonse. Pali china chimene mwenero chidziwa pa verse 4 akupitiriza kunena kuti ndi ufumu wachinayi udzakhala wolimba ngati chitsulo popeza chitsulo ziphwanya ndi kufoketsa zonse ndipo monga chitsulo chiswa zonse uwu udzaphwanya ndi kuswa pa verse 1. Ndipo umo mudaonera mapazi ndi zala zake, mwina dongo ndi lowumba, mwina chitsulo. Ufumu udzakhala ogawanika, koma momwemo udzakhala mphamvu ya chitsulo popeza mudaona chitsulo chosanganizika ndi dongo. Ndi zala ndi mapazi, mwina chitsulo ndi mwina dongo, momwemo ufumuwo mwina wolimba ndi mwina wogamphuka. Ndi umo mudaonera chitsulo chosanganizika ndi dongo, umo zidzaonekeranso ndi ana a anthu amba, koma sadzaphatikizana monga umo chitsulo sichimasanganizika ndi dongo. Ndipo masiku a mafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawonongeka nthawi zonse, ndi ulamuliro wake sudzasiyidwa mtundu wina wa anthu, koma udzaphwanya ndi kutha maufumu awo onse nudzakhala chikhalire. Akuti pakapapa nthawi ya ufumu wa namba 4 ophatikizana chitsulo ndi dongo, Mulungu adzayika ufumu. Ndipo ufumu umene udzakhala odzaza dziko lonse sudzasiyidwa kwa munthu. Monga mwala uja umene unamenya fano nkuwononga mwala uja nkudzaza dziko lonse, mwala uja umayimira ufumu umene Mulungu adzayike. Sudzasiyidwa kwa munthu, monga ufumu wanu umakhala wa Babeloni, wa Media, wa Giriki, wa Chiroma umakhala wa anthu amenewo. Koma ufumu wa Mulungu sudzasiyidwa kwa munthu, udzakhala wamphamvu, udzakhala wokhazikika dziko lonse lapansi. Ndakumuwuza mfumu kunena kuti ichi tichititse chitike, Mulungu adzayika ufumu wake umene sudzasiyidwa kwa munthu. Ufumu umene udzakhale ndi mphamvu, umene tikamaona nthawi zina tikaona mwina Baibulo lathu buku la Mariko chapter 9 verse 1 komanso Mateyu chapter 16 verse 18-19, ufumu umene akunena pawo ndi chani? Ndi mpingo wake. Mpingo unakhazikitsidwa mu nthawi ya ulamuliro wa Chiroma. Pa Mateyu chapter 16 verse 18-19, ufumu ndi mpingo. Ndi Daniel amalosera kwa ufumu kuti ufumu wanu udzatha, padzabwera ufumu wina, padzabwera ufumu wina, padzabweranso ufumu wina. Koma nthawi ya ufumu wa namba 4 Mulungu adzayika mpingo wake umene sudzasiyidwa kwa munthu wina aliyense, umene udzakhale ndi mphamvu mpaka kale, umene kwa munthu wina aliyense sudzasiyidwa umenewo. Ndakuwawuze wacha kunena kuti muzindikire chinthu ichi, izi ndi zokhazikika ndithu, izi ndi zimene Mulungu akufuna, izi ndi zimene zidzakhalira. Mulungu adzayika ufumu umene sudzachotsedwa. Mulungu adzayika mpingo wake umene udzakhalepo mpaka kale. Ndayiwuza mfumu kuti maloto anu amatanthauza zimenezi, popeza munali ndi mafunso ambiri pa maloto pano, koma zindikirani chimenechi, maloto anu amatanthauza zimenezi. Pa verse 46 akunena kuti pamene mfumu Nebukadinezara anagwa nkhope yake pansi, nalambira Danieli nati athirire nsembe ya ukufa ndi ya zonunkhira zokoma. Mfumu inayankha Danieli nati, zoona Mulungu wako ndiye Mulungu wa milungu, ndi mbewu ya mafumu ndiyo wovumbulutsa zinsinsi, popeza wakhoza kuvumbulutsa chinsinsi ichi. Danieli atamaliza kufotokoza tanthauzo, komanso anayifotokozera mfumu maloto, mfumu inazunguzika mutu, inagwetsa nkhope yake pansi. Itagwetsa nkhope yake pansi, mfumu inati, koma Mulungu wako iwe Danieli ndi Mulungu wa milungu. Chifukwa zimene wanena apa zinzenzeni, munthu wamasanga sanakadenga zimenezo. Izi zichitika basi ndi zenizeni. Pa verse 48 pamene mfumu inasandutsa Danieli wamkulu ndi mpatsa mphatso zazikulu zambiri, zimene mfumu inena zote munthu akatuza maloto ndidzamulemekeza, analemekeza bali. Nalamulira dera lonse la Babeloni, nakhala iye kazembe wamkulu wa anzeru onse a ku Babeloni. Pamenepo Danieli anapempha mfumu ndipo anayika Shadraki, Mesaki ndi Abedenego oyang'anira ntchito za dera la Babeloni.
koma Daniel anakhala m'bwalo la mfumu. Ndipo tsopano imene achitika ndi chinthu ichi. Daniel anakwezedwa, anapatsidwa mphamvu, Daniel anapempha mfumu kuti Shadraki, Meshaki komanso Abednego apatsidwe udindo. Koma imene achitika chinthu ichi anasiyana malo ogwira ntchito tsopano. Chifukwa Daniel akuti Daniel anakhala m'bwalo la mfumu, pamene Shadraki, Meshaki ndi Abednego anali ndi ntchito yoyang'anira anzeru onse kapena dera lonse, kapena ntchito za dera la ku Babeloni. Daniel amakhala kwa mfumu, koma ena onsewa amakhala kuyang'anira ntchito zonse. Daniel amapita kutsogoloku tipitizabe kuona kuti Daniel wachita zimenezi, Mulungu wamuthandiza, azake aja akwezedwa, ana Daniel athokozedwa. Tsopano china chitika ndi chani chena. Mu chapter 3 tidzaona nkhani ina yosangalatsa kwambiri. Koma tisanapite kumeneko, tintonera kuti kuzokhala kuti ifeyo masiku ano tingaphunzirepo chani mu Daniel chapter yake cha 2 verse 24 mpaka verse yake ya 49. Phunziro loyamba imene tingaphunzire ndi chinthu ichi. Kuzokhala mafunso. Kodi ife timadalira Mulungu? Daniel anapatsidwa ntchito imeneyi, anapempha Mulungu kuti amuthandizire. Ambiri timaona ngati ndi nzeru zathu kana ndi maphunziro athu amene tili nawo sitimafuna Mulungu. Koma Daniel ngakhale anaphunzira analowa nzeru koma anafuna Mulungu. Kodi inu ndine timadalira Mulungu pa zinthu zathu, pa bizinesi yathu, pa ntchito yathu, pa banja pathu, kapena pa zinthu zathu za moyo wathu watsiku. Phunziro lachiwiri imene tingaphunzirepo ndi chinthu. Tikadalira Mulungu, Mulungu salisiyasweka. Ili lakhala phunziro likupezeka pa maphunziro athu onse amene tikuphunzirapo. Munthu amene amadalira Mulungu, Mulungu samusiyeka. Chachitatu, kuyankhula zoonadi koma mwanzeru ndi chinthu chofunika. Tikumbukire Daniel pamaso pa mfumu. Ati ino ndinu mfumu. Kuyamba iye kuithokoza mfumu, mfumu imafuna pa zimenezo. Kuyankhula mwanzeru ndi chinthu chofunika. Kuganiza usanayankhule ndi chinthu chofunika. Ambiri timalankhulapo koma ndake zimabisitsa mavuto. Koma tikuona Daniel akupitsa. Kuzolera namba 4 lakuti Mulungu ali ndi mphamvu pa anthu kapena pa dziko lonse lapansi. Anafotokoza kuti mmaloto mmene pakachoka inu padzayikidwa ina, padzayikidwa ina, padzayikidwa ina. Ayika ndani? Mulungu ali ndi mphamvu pa dziko lino lapansi. Ngakhale ife timaona ngati alibe. Ndi zina anthu timaona ngati basi za Mulungu wachani. Mulungu amene amatikira ndi patsogolera. Inde ife timakavota, inde ife timatenga kugawa koma Mulungu amene amayika. Ndi zina anthu akanso nanga oyipawa, nanga obwinowa, koma ayika ndi Mulungu titakutionetsa zonsezi. Phunziro lathu lomaliza, ufumu kapena mpingo wa Mulungu unali malingaliro ake a Mulungu ndithu. Akunena kuti pakachoka ufumu, Mulungu adzayika ufumu wake. Umene sudzasintha kwa munthu, udzadzaza dziko lonse lapansi. Koma mafumu onse anthuwo Mulungu adzaphwanya. Mulungu kukhazika mpingo wake sizinali mwangozi. Mulungu anakonza kuti zikhale. Tikanena fika mapeto pa phunziro lathu lero, buku la Daniel chapter 2 verse 23 mpaka verse 9, pamene taphunzirapo za kutanthauza komanso kunena mfumu kuti nalota chani. Taonaponso maphunziro ambiri amene lero tingaphunzirepo. Tikumalipo kamene amatipatsira Daniel Gospel Studies. Mwina tikufuna zaphunzira kapena tikufuna kufunsa zambiri zokhudza program imeneyi. Mulipeza pa namba 082 766 kufikiranso nthawi ina mnali ndine Malwani Kujera Kondwe. Mulungu aonetseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako kuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako kuona